Hei sõbrad, ma tänan teid, kes te vaatate seda saadet, seda kanalit. Ma tahan tänada neid, kes on hiljuti tellinud selle kanali. Ja tahan eriti tänada neid, kes on juba mõnda aega toetanud seda kanalit. Sel hommikul ma tahan rääkida sellest, et anna aega. Anna asjadele aega. Anna suhetele aega. Ma tahan lugeda Matteuse evangeeliumis 13. peatükist, salm 24 edasi. Siin Jeesus räägib tähendamissõna öeldes, et taevariik on mehe sarnane, kes oma põllule külvas hea seemne. Aga inimeste magades tuli ta vaenlane ja külvas lustet nisu sekka ja läks ära. Kui nüüd oras kasvas ja vili hakkas looma, siis tuli ka luste nähtavale. Aga majaisand orjad tulid tema juurde ning ütlesid temale, isand, eks sa külvanud head seemet oma põllule, kus tuleb sellele nüüd lustet? Tema ütles, neile seda on teinud vaenulik inimene. Siis ütlesid orjad temale, kas sa nüüd tahad, et me läheme ja selle kokku kogume? Aga tema ütles, ei, et te lustet katkudes ühes sellega ei kisuks välja ka nisu. Laske mõlemad ühtlasi kasvada lõikuseks ja lõikusajal, ma ütlen lõikajale, koguge enne lustet, ja siduge vihku ära põletamiseks nisu, aga koguge kokku mu aita. See on lugu sellest, kuidas on kaks erinevat seemet, ehtne ja võltsing külvatud selle samasesse pinnasesse ja kuidas lõppeks aeg ilmutab, mis on nisu ja mis on luste. Teatavasti need kaks on väga sarnased kasvades, aga hiljem hakkab luste niimoodi nisu ümber ennast siduma ja väga selgelt näitab oma unikaalsust ja ajas, kui aeg on möödunud, on seda palju lihtsam ära tunda, see vale asi välja võtta ja säästa see ehtne asi. Nüüd me teame, et iga seeme, mis on külvatud, see toob vilja mingi aja pärast. Mõningad seemned toovad kiiresti. Ma panin hiljuti oma kasvuhoonesse maha sibulad. Ja väikesed sibulad ajavad kohe mõne päeva pärast juba väikesed rohelised sellised võrsed ülesse. Ja muuses jaanuarikuus, sel talvel, kui oli natuke soojemad ilmad kasvuhoones, eelmise aasta sibulad hakkasid kohe rohelisi võrseid ülesse ajama. Aga on teised asjad nagu näiteks kartul, mille sa paned maha ja siis tükk aega sa ei näe midagi. Muidugi see ei tähenda, et kartul tegelikult ei kasva, aga see tähendab seda, et ta ennem ajab juuri rohkem alla poole ja ehitab neid ressursse, kogub neid ressursse või ehitab infrastruktuuri, ütleme pigem, seal mulla alla omale, et siis nagu plahvatada üles, kuigi me teame, et seal ei toimu ka nii ülikiiret kasvu, nagu on mingite teatud liikidega, troopiliste liikidega üks bambus, mis paneb siis tohutu kiirusega üles, kui ta 4 aastat on kasvatanud juurestiku, siis ometigi toimub üks märkimisväärne kasv hiljem. Nii et ära kunagi lase ennast petta selles, et sa ei näe kohe tulemusi. Positiivses võtmes ja ka negatiivses võtmes. See on huvitav, et näiteks teatud omadused, nagu kui inimesed pettuvad, kibestuvad, siis see ei ilmu kõigepealt kohe väljas poolt, vaid see kasvab inimese sisse poole mõnda aega. See kasvatab juurt. Pole ime, et heebrea kirja kirjuta ütleb, et ükski kibeduse juuri kasvaks ülesse. Ennem kui see kasvab ülesse, kasvab see allapoole ja inimene mõtleb nende asjad üle, see süveneb tema sees, võtab rohkem tema hingelistest ressurssidest kinni, ta saab rohkem nagu vallutatud selle idee poolt ja lõpuks on see tulemas esile ka tema sõnadega, tema tegudega, tema suhtumisest, tema iseloomust, kõigest tema elust on seda näha. Muuses Juudas ei liitunud jüngrite hulka ja teavitanud kohe seal esimese päeval, et mina olen siin selleks, et Jeesust ära anda. Vaid ta sai selleks, ütleb üks evangelist, mis tähendab seda, et see oli üks langemise protsess ja tõepoolest asjad kohe ei kasva alati ülespoole, vaid esmalt kasvavad allapoole. Seal mulla all pimedus, kus keegi näe, toimub üks struktuuride ehitamine, selleks, et ühel hetkel plahvatada asi esile. Nii et aeglane kasv tähendab, ei tähenda seda, et kasvu ei ole. See tähendab lihtsalt seda, et sa seda kasvu veel ei näe. Nüüd, kui
sul on mingi aine puudus ja mingid komplikatsioonid ihus sellepärast, siis see, et sa kohe nüüd manustad midagi ja järgmisel päeval on sul täiesti kõik näitajad tip-top korras, ei pruugi olla alati tegelik tõde, sest selle ihu balanssi toomine võtab aega. Ja sa teda igasuguste mineraalid, okei, kui tehakse inimesel vereülekanna, see on teine teema, aga üldjuhul, kui sa lihtsalt manustad ja võtad midagi sisse ja läbi sinu seedetraktise, lõpuks jõuab sinu ihusse, sinu kudedesse, muuses eriti vitamiinid ja toidulisandid, mida me kasutame, siis tihti nad ütlevad 10%, kui sa sellest omandad, siis on ka juba nagu jackpot. Nii et see ei ole lihtne teekond niguni. Eriti kui me räägime siin sünteetilistest asjadest ja see on, mida inimene ju teeb. Nii et see võtab aega. Ja kohe ei toimu need positiivsed muutused, sellepärast, et lihtsalt ihu peab töötlema need asju, omaks need asju võtma. Ihus endas juba näiteks on hulga kudesid ja näiteks teatud rakud, mis kasvavad kiiresti ja teised, mis kasvavad väga aeglaselt. Juukse rakud. 0,35 millimeetrit ööpäevas. Kolme päevaga on 1 millimeeter kasvanud sinu juus pikemaks. See on suhteliselt kiire. Naharakud 5-6 nädalaga vahetuvad välja sinu ihus. Noortel inimestel umbes 3 nädalat, 19-21 umbes sellises vanuses, nendel vahetuvad naharakud välja. Terve nahk on sisuliselt uus 3 nädalaga. Nii et täie õiguslikult. Sa võid anda tolmu imeja oma teismelise kätte öelda, sina oled kõige suurem tolmutaja siin kodus. Sellepärast, et tema nahast ilmuvad need tolmu need vanu surnud naharakke, millest saavad meid tolmu osakesed. Ja vanadel inimestel, vanematel inimestel võtab umbes 3 kuud, et naharakud, see on siis 50-60 aastat vanad, naharakud välja vahetuksid. Samuti väga kiiresti kasvavad rakud seede, trakti, seina rakud. Ja sellepärast näiteks inimesed, kes saavad keemia ravi, tihti juuksed on esimesed, mis välja langevad. Ja komplikatsioonid seedimises ja nahk muutub selliseks halliks ja nagu ta on. Sellepärast, et keemiravi püüab ka rünnata just nimelt kiiresti kasvavad rakke ja vähirakud on kõige kiiremini kasvavad rakud samuti, et hävitada neid, kahjuks saavad ka mõned meie oma ihurakud pihta. Aga meie ihus on rakke nagu näiteks luurakud, mis aastas ainult 10% nendest vahetub välja. Ja see võtab aega, et luurakud saaksid välja vahetatud ja et nad kasvaksid. Sellepärast luu kokku kasvamine võtab palju rohkem aega kui juuste tagasi pähe kasvatamine. Nii et sa pead arvestama sellega, et mõningad asjad meie ihus, meie organismis lihtsalt võtavad oma aja. Sa hakkad tegema trenni, sa hakkad tervislikult toituma. See ei tähenda, et järgmine õhtu sul on hoopis teised näitajad, sul on teine tunne ihus. Sa pead olema kannatik, see võtab aega. Närvirakud vahetuvad pika aja jooksul välja. Oli aeg, kus me meditsiine teadus uskus, et näiteks ajurakud ei uuene kunagi. Kui mina olin noor, siis oli alati jutuks, et kui sa teed seda või toda, siis su ajurakud hävinevad ja need ei tule iial tagasi. Täna me oleme õppinud ja näinud, et aju on palju plastilisem ja suudab tegelikult toota uuesti uusi rakke. Nii et see võtab aega. See võtab aega. Näiteks kui sa tahad oma keha treenida selle eesmärgiga, et oma keha hoiakut parandada, siis samamoodi see võtab aega, et need lihased saaksid oma toonuse ja hakkaksid oma tööd tegema. Mõnda aega tagasi, aastat tegelikult siis juba, oli mul probleem ühe õlaga. See ilmnes lauatennise mängimisel ja lõpuks ma läksin füsioterapeudi juurde. Ta vaatas mind ja ütles mulle, et su probleem on selles, et su õlg on liiga ette vajunud. Ja paljudel meist meie alateadlik kehapositsioon on see, et me pea ja kael vajuvad järjest ette poole, me käed ja õlad tulevad ette poole, hoiame me hiirt või hoiame me autorooli või siis näiteks spordis käsi ees, eks ole, see nagu lauatennisesse käsi on ees kogu aeg. Ja paratamatult see õlg vajub ette poole. See
toob selle liigese, teatavasti seal on selline kapsel, mille sees see liiges on ja see käsi on kinnitatud siia ja see hakkab suruma siia seinte peale, selle liigese seinte peale, hõõruma seda. Siin hakkavad toimuma väiksed põletikud, lõpeks võibki selle kihti maha hõõruda, siin tekivad valud. Aga kaasa arvatud selles, et selle õla valest olek tekitab teatud lihassidemetele liigsed pinged, siin hakkavad tekima valud. Teiste sõnadega sa pead selle õla saama tagasi paika. Nii et ütles mulle, venita oma esimest deltalihast ja tee tugevamaks oma tagumist deltalihast. Teatud harjutustega, mis on ebapopulaarsed, mis on tüütud, mis on ebameeldivad. Ja, aga ma tegin selle paar kuud, hoidsin seda asja fookuses ja ma sain oma õla kenasti korda. Igasugused skolioosid ja kõverused, mis on meie ihusse tekkinud, saab tegelikult ka uuesti tagasi tuua, vähemalt lähemale uuesti normaalsusele, hea treeninguga ja teadliku treeninguga. Aga minu punkt on, see võtab aega. Nüüd kolm asja aja suhtes, millest ma tahan lühidalt rääkida. Number üks on see, et aeg ilmutab kõike. Teiseks, aeg katab kinni kõik. Ja kolmandaks, aeg parandab kõike. Ja tegelikult, nagu öeldud, teinekord parandamise asjal veel ka opis ilmutab selle asja, kui me räägime negatiivsest asjast, eks ole. Sa ei tea, kes su elus on ustavad inimesed, kuniks see ilmneb teatud ajaperioodi jooksul. Ja ajaperioodis on sündmusi, kriise, raskusi, väljakutseid, arusaamatusi, tülisid, mis iganes. Ja siis sa mõistad, kes on su ustavad sõbrad, kes on su ustavad partnerid, äripartnerid, koguduse liikmed. Organisatsioonis, kes jäävad püsima selle visiooni juurde, millega asi hakkas pihta. Ustavus saab ennast ilmutada üksnes ajas, mitte üle öö. Sa ei tea, kes on tülitekitajad, kuniks aeg ilmutab, kellel on mäss südames. Alguses kõik inimesed tulevad rõõmsa naeratusega sinu juurde ja nende CV on laitmatu. Aga aeg näitab, kui inimesed oma vahel ei saa hakkama, hakatakse süüdistama üksteist, mõistetakse hukka ja aeg ilmutab, kes on Juudas. Tihti me teame, et on leitud aastakümneid varem kuskil ära peidetud kuritegevuse asitõendid või mingid laibad. Ja kuskil on keegi kunagi maetud maha metsa. Aga vihma on sadanud ja päikest on paistnud ja tuuled on puhunud ja pinnas on liikunud siis natuke siit sinna ja puud on tuulega kõikunud ja isegi maha kukkunud ja ühtäkki on äkki paljastunud üks vana asi tõend. Nii et aeg päeva lõpuks paljastab kõik. Võibolla soellu astub keegi noormes, sa kohtad kedagi. Juhul, kui sa oled vanem inimene, võibolla vanem mees või vanamees, okei. See kõlab natuke halvasti, kas pole nii. Vahet pole. Point on selles. Alguses nad alati tulevad oma parima, etendades oma parimat. Oma parima isiksuse seavad üles. Nad kontrollivad oma hoiakuid, oma sõnu. Püüavad olla ekstra lahke, ekstra tähelepanelikud. Aga aeg ilmutab nende tõelist iseloomu. Millised on tegelikult nende elu põhimõtted? Mis väärtustele nad on oma kogu elu üles ehitanud, mida nad tegelikult mõtlevad ja nende käitumine lõpeks ilmneb esile? Ja ajas on igasuguseid faase ja sellepärast on vaja teatud aega selleks, et teatud asju teha. Lapse kasvamine võtab aega. Suhete arendamine võtab aega. Ja me oleme kuulnud nendest Hollywoodi abieludest, kolm päeva olid abielus ja siis asi lõppes. Natuke paar nädalat tundsid, juba läksid abielu randa ja asi ei püsinud või said lapse. Aga siis avastasid, et tegelikult üksteisele üldse ei meeldi. Anna aega igale faasile. Kook peab küpsema ahjus teatud aja. Pärm peab, või tähendab ütleme, see tainas peab kerkima teatud aja.
mingi aeg läheb ja selleks, ja kui sa seda asja, seda protsessi nagu ruttad, paned sinna liiga palju kaasi peale, nagu autokaas, eks ole, ruttu, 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 sa võid lõpetada tõelise südame pettumusega. Sest sa ei saa minna kaugemale või kiiremini Jumala rütmidest, Jumala loodud tsüklitest. Ma ei saa hüpata kevadest sügisesse ja nõuda saaki. Ma pean ära ootama selle suve aja, mis muuses on Eestis niikuinii vaimustav aeg, sest päike paistab ja taevas on sinil linnud laulavad ja sääsed lendavad ringi. Nii et teatud motiivid ilmutavad ennast alles aja jooksul. Mõned inimesed, ja ma olen olnud pastor juba üle 30 aasta, tulevad kogudusse selleks, et otsida omale naist. Nad muidugi ilmuvad ja ütlevad, Jumal läkitas mind siia, ma tulin sealt linnas siia linna. Aga üsna peatselt sa leiad seda, et neil oli hoopis teine põhjus, miks nad sinna tuli. Mõned tulevad sinna otsima meest, mõned tulevad sinna otsima ärikontakte, aga aeg ilmutab seda, miks keegi kuskil on ja mis on tema väärtushinnangud. Ja sa võid ka ise enda kohta öelda igasugu asju, kirjutada oma CV ja saata selle kuskil, aga tegelikult jällegi aeg ilmutab rohkem. Ajas on sündmused, teatud võimalused, teatud tingimused, teatud testid, teatud võidud, teatud kaotused, teatud pettumused, kriisid ja kõik muu, mis lõppeks, kui me nendest faasidest läbi käime, ilmutavad rohkem meie kohta või ütlevad rohkem meie kohta kui see, mida me ise enda kohta ütleme. Nüüd aeg, nagu öeldud, ka katab kinni asju. Haav. Sul võib olla mingi räige haav kuskil. See on kole. See on õmmeldud. Aga tead, ajas läheb mööda paar nädalat, see on kinni kasvanud, läheb mööda paar kuud, see on vähem märgata, läheb mööda mõned aastat ja sa mõtled, kus saav oli, kus nad siin selle tegid. Ma mäletan, kui mul tehti neeru operatsioon ja lõigati 22 sentimeetrit külge selline haav sisse, täiesti lahti. Ja kui ma koju tulin haiglast, siis oli see niimoodi kinni pandud, sükste, ikka sõike metalliga kohe, et see seisaks, sükste nagu tugevad klambrid oli küljesse. Ja ma vaatasin selle haava, mõtlesin, vau. Aga nüüd, aastad hiljem, ma vahest ei leia selle isegi ülesse. Ja kui ma ei näita seda kuskil kellegele spetsiifiliselt, siis noh, teised isegi näe seda, kui ma riietun kuskil lauatennise ruumis, võtame väliriided ära, paneme spordiriides selga. Väga arv, vanasti kõik pöörasid mulle taha, kuule, mis haavus on seal? Nüüd ei näe seda enam keegi, sest aeg katab kinni asjad. Haavad paranevad. Halb reputatsioon kaetakse kinni armastuse tegude poolt. Ebaõnnestumised unustatakse aja jooksul ja loodetavasti jäetakse meelde õppetunnid ja küpsus, mis me saime, valu leevendub ajas, halvad mälestused, kui me need ei toida jätkuvalt tänapäeval, tegelikult kaotavad oma mõju tänase sees. Nii et tänu Jumala sellest, et ka aeg katab kinni teatud asju. Muidu oleks võimatu elada kõigi mineviku valude ja läbikukkumiste ja kahetsustega, aga aeg katab teatud asjad kinni. Aeg parandab asju. Nüüd aeg ise ei paranda, see on selge, aga ajas toimuvad asjad parandavad, kas pole nii? See võtab aega, et suhteid parandada. See ei toimu üle öö, et usaldust taastataks see, et inimesed usuvad jälle ühte ühisesse tulevikku. See võtab aega. Ja sellepärast me ei saa seda protsessi teinekord kiirendada, vaid peame olema kannatlikud. Nii nagu ütles Galaatia kirjas Paulus, et te saate omal ajal lõigata, kui ta ei väsi. Mis tähendab seda, et väsimine räägib sellest, et asjad ei juhtu nii kiiresti ja me peame olema kannatlikud selle asja juures. Nüüd ma lõpetan nende mõtetega. Mõningad asjad elus võtavad aega. Tegelikult kõik asjad, aga mõningad asjad võtavad rohkem aega kui teised. Iseloomu ei saa arendada üle öö. Ma ei saa anda lapsele kätte paperi lehe peal. Siin on pikk meel, kannatlikus, armastus, ustavus, enesekontrolli. Mine nüüd ja oma tuppa ja hakka nüüd pihta. Korralda see asja ära. Õhtuks näita, mis sa kõik. See lihtsalt ei ole nii.
See võtab aega, et ehitada iseloomu. Iseloomu ehitatakse otsuse peale. Ja mitte ainult otsused headel aegadel, otsused rasketel aegadel, otsused kriisides. Vihma sajab, teed samad otsused. Päike paistab, teed samad otsused. Sina oled oma põhimõtte kindel. See on see, kus iseloomu ehitatakse ja see võtab lihtsalt sula selget aega. Sa ei saa kasvada arusaamisse üleöö. Sa võid üleöö saada teadmisi. Aga et sa mõistad need teadmisi, oskad neid hinnata ja saad aru, mida nad tegelikult ütlevad sulle. Et sul on arusaamine, see arusaamine ja mõistmine võtab lihtsalt aega. Suuri asju ei saa teha üleöö. See sa ehitada tervet linna üleöö. Sa ei saa ehitada suurt ettevõtet lihtsalt üleöö. See võtab aega. Suhete parandamine võtab aega, nagu öeldud. Ja usalduse võitmine ja et sa oled tõestanud, et sa oled muutunud, et sa mõtled teisiti, et sa nüüd käitud teisiti. Võta lihtsalt aega. Muuses, lihaste ehitamine jõusaalis ka võtab aega. See, et sa pumpad oma lihase punni ja veri on lihases, ei tõesta seda, et su lihas on tohutult kasvanud, vaid lihas vajab puhkust, vajab proteiini, vajab valke, vajab lihtsalt taastumiseks aega ja siis ta kasvab. Ja sõber, see on see, mida me peame usaldama. Ja ma tahan öelda samuti, et ühe rahvuse pööramine Jumala poole võtab samuti aega. Teinekord mitmed põlvkondi, kus külvatakse palveid ja paastumist ja Jumala otsimist ja krussaade ja evangelismi ja individuaalsed tööd ja tööd, mida iga kogudus teeb ja ühel hetkel see rahvus küpseb ja küpseb ja küpseb ja lõpeks. Nii nagu näiteks Lõuna-Koreas ühel hetkel oli see Kristuse tase täiesti madalamast madal. Ja ühel hetkel 40% rahvusest lugesid ennast usklikuteks. Teine mõju, see võttis aega. Ja kui sa loed sellest, mis Lõuna-Koreas toimub, kuidas nad on tohutud palveid seal teinud koobastes ja kus iganes Jongi Cho ja teised suured kogudused seal, siis sa lihtsalt mõistad seda, et see ei ole tulnud üleöö ja meie siin Eestis peame võtma oma aja samuti. Nii et sõbrad, minu sõnum meile on selles. Asjad võtavad aega. Kus hakkad deklareerima Jumala sõna oma ihu üle, see ei ole, et kohe järgmine hetk on su kõik asjad paigas või asjad korras. Sa pead jätkama, sest järjepidevuses peitub vägi. Hakkad millegi pärast palvetama, sa pead püsima selles palves, nagu ütles apostel Paulus. Eelia palvetas 7 korda ühe asja pärast. Mitte 7 korda ei palvetanud, aga ta lihtsalt palvetas ja 7 korda saatis oma sulase vaatama, kas nüüd juba vastust tuleb ja kuigi vastust ei olnud, ta jätkas, kuni ta nägi tulemust. On mõningad palved, mida ma olen näinud, on saanud vastatud 20 aastat hiljem. Inimest on lihtsalt seisnud selle asja juures ja ei mitte annud alla ajas. Nii et minu sõnum on sulle see, jätka tegemaks õiget asja. Ära anna alla. Sa saad lõigata, kui sa ei väsi. Oota ära oma aeg. Sinu tervenemine tuleb. Sinu närvid taastuvad. Sinu depressioon lõpuks hajub. Need halvad mälestused kaovad, sa oled valmis jälle uuteks võimalusteks, mis Jumal toob sinu ellu. Oota ära oma aeg. Jätka külvamaks õiged asju oma ihule, oma suhetesse. Jätka käimaks armastuses, jätka käimaks usus, jätka käimaks Jumala sõna tõdede järgi. Sinu aeg on tulemas, sinu läbimurre on tulemas, sinu võit on tulemas, sinu unistuse täitumine, mille Jumal on istutanud sinu südamesse, see kutsumine, milleks ta on kutsunud sind. Selle aeg tuleb ühel hetkel. Ja Jumal teab seda aega ja sinu ja minu asi on lihtsalt oodates aega ära. Ja sa näed, kuidas Jumal pöörab asjad ringi sinu kasuks, sest sa oled olnud ustav, sa oled panud oma lootuse tema peale ja tema sõna ei saa jääda valeks.